d-yuran imiren akk deg yiwet n temsalt, wwin-ten, wwin-ten Iṛumyen. Ihi, tagi, lwilaya tis tlata tesɛedda tiqerḥanin di tallit-agi. Mbeɛd annect-agi irkelli, mbeɛd l'oiseau bleu kan, ad tt-naf mbeɛd ad tserreḥ sur le plan militaire. Tamhersa taṛumit ur teǧǧi amḍiq, ur teǧǧi ara les ratissages, ur teǧǧi ara d acu ara d-neḥku nekkni dagi ass-agi ɣef Schneider dagi. Ur teǧǧi ara d acu ara d-neḥku ɣef les SAS, ayen i texdem ɣef les SAS, ayen i texdem ɣef les centres de torture, acḥal i d ay tefteḥ, acḥal n leɛbad i texdem tugzirin, temhersa taṛumit, ar ass-a n wussan, mazal-aɣ deg umezruy, ad nessefqad i umezruy, bac akkenni ad nehder fell-asent, ur nettizmir ara. Di l'archive, on a eu accès à beaucoup de pièces d'archives, ama tidak i yellan dagi, lwilaya tis tlata neɣ tidak i yellan di berra. D acu ara wen-d-iniɣ ay atmaten? Yuɛer lḥal ad iɣer yiwen les pièces d'archives complètes. Amnet-iyi, yuɛer lḥal. Ad teɣreḍ, ad teɣreḍ la pièce d'archives complète. D ayafi, aql-aɣ deg umennuɣ ameqqran ɣef temhersa taṛumit bac ad ɣ-d-terr l'archive-nneɣ. Yuɛer lḥal. Tudrin-agi i fi nettmeslay, ur tezmireḍ ara ad teɣreḍ l'archive-nsent. On détient beaucoup de procès-verbaux i yellan imiren akk. Beaucoup de rapports, ama d rapport moral, rapport militaire, rapport de renseignement et liaison i yellan daxel-agi, yuɛer lḥal i wakken yiwen ad yemmeslay fell-asent, neɣ ad ten-id-issufeɣ, neɣ ad ten-id-imudd ɣef wayen, ɣef leǧrimat i d ay texdem temhersa taṛumit daxel. Ɛla xaṭer tagrawla, ad d-uɣaleɣ mbeɛd ar wayagi-nni, ɣer le deuxième point-agi-nni, tagrawla tella tettaru. Di lwilaya tis tlata tella tira. Llant irkelli di lwilayat, ur ttmeslayeɣ ara ɣef le volume d'archives di lwilayat nniḍen, illa wayen ẓriɣ, illa wayen ur ẓriɣ ara anda nniḍen, lameɛna di lwilaya tis tlata ẓriɣ d acu i yellan deg volume d'archives. Nesɛa tira, ddeqs i d ay nesɛa deg imiren akk. D ayafi ihi, ad d-uɣaleɣ, nniɣ-d tamhersa taṛumit teɛreḍ i wakken ad d-tessufeɣ di lwilaya tis tlata dima, ad tessufeɣ weḥd-s, atan tessufeɣ-d la paix des braves, atan nessen, nesla s l'affaire Si Ṣaleḥ, anida De Gaulle as-iqqar, mebla lwilaya tis tlata, ulaḥedd, ulaḥedd lexbar, ulac la paix des braves. Lwilaya tis tlata ma tewwim-tt-id, aql-i qebleɣ. Yeɛreḍ ad yefk timunent i lwilaya tis tlata, yenna-yas qebleɣ ad wen-fkeɣ timunent, ad wen-fkeɣ listiqlal, ruḥet-d kan. Krim Belqasem, ama uqbel, ama di Evian, yegguma irkelli i De Gaulle, akk kra n wayen ara d-yinissen, n wayen ara d-iɛeddin daxel-agi. Ad naf Axamux di le sud, deg unẓul-nneɣ, yefka-yas taneẓruft, as-iqqar taneẓruft d agla-k, nekk ad k-ɛiwneɣ ad tuɣal d ddula, ad tuɣal d tamurt weḥd-s diɣenna. Diɣen yella le refus, yella le rejet, yegguma Axamux, yenna-yas jamais ad qebleɣ ayagi-nni, ccɣel-agi i d ay-d-txedmeḍ. Lmeɛna-s, iruḥ di leblan-nni n Irsal. L'opération Jumelle, jumelle des deux zones, la grande, la petite Kabylie, akken i d ay-semman, d tigi mi qqaren jumelle, mačči kan jumelle, c'est une jumelle, deux jumelles, donc deux zones jumelles, yenna-yas, ilaq-iyi ad xedmeɣ l'opération de ratissage, anida teẓram imjuhad i iḥeḍren, sɛan cchadat. Lameɛna, nesɛa les mémoires n De Gaulle, nesɛa diɣenna l'archive n la wilaya 3, anida neẓra akter n 70% i iruḥen di l'opération-agi n Jumelle. Ama d imdanen, ama d tilawin, ama d l'archive, ama d les destructions, ama d l'arme, d les caches d'armes i yufan, yeɛni Jumelle tḍurr mliḥ militairement. Yettsemma, après le politique, après l'espionnage i yexdem Fransa, teɛreḍ militairement bac akken ad temḥu lwilaya tis tlata. Ayen i d-tesres di lwilaya tis tlata, ama d lɛesker, nesɛa uṭṭunen, yefka-ten-id ula d De Gaulle uṭṭunen-agi, yefka-d leḥsabat, yefka-d les chiffres, acḥal i ixdem lɛesker ar dagini, d ayen ur yettamen ara yiwen, ayen i d ad-xedmen ɣer lwilaya tis tlata, acḥal i rekkzen, acḥal i yewten bac akken ad d-ssufɣen weḥd-s lwilaya tis tlata, bac akken ad tt-maîtrisin, bac ad tḥekmen deg-s, i wakken ad rẓen lwilaya tis tlata, akken, yeɛni, ad ssiwḍen ɣer yiswi-nsen. Tura, deg wannect-agi irkelli, neẓra mbeɛd tkemmel Fransa ama di 61, ama di 62, ɣas akken l'opération Jumelles ur tesɛud ara, ɛla xaṭer daxel l'opération Jumelles, lwilaya tis tlata tɛic yiwet l'opération nniḍen i iweɛren mliḥ, d ayen i nessen, d ayen imi nsell, ayen imi neqqar les officiers libres. D acu i yellan di les officiers libres deg yimarnakit? Neɛlem d akken les officiers libres ur fkin ara tagnit i Yiṛumyen. Ɣas mgaraden, lameɛna ur fkin ara tagnit i Yiṛumyen. Nemgarad ɣer lɣemma amek ara yesseddu, lameɛna ur qbileɣ ara Aṛumi ad yaweḍ ɣer lebɣi-ines imarnakit, ihi gguman ad ḥebsen ṭṭrad amgal Aṛumi. Ayagi, i tallit-agi irkelli i iḍerrun akka. Annect-agi akk i iɛeddan ɣef lwilaya tis tlata, annect-agi n leḥris irkelli, ad naf yiwet n temsalt. D akken nniḍam di lwilaya tis tlata, la discipline, jamais terrelaci di lwilaya tis tlata. Nniḍam di l'Oiseau Bleu, neẓra d akken Fransa tsedday-it tɣiddasin, nettat imi tsedday lwilaya tis tlata, la zone 3 imir, tsedday-it-id iman-is, alammi d asmi yekteb Krim Belqasem tabrat i Lacoste, isemma-yas: Merci, monsieur Lacoste, d'avoir armé la révolution. Merci, monsieur Lacoste, d'avoir armé la révolution. Keččini tɣiddeḍ teṭṭfeḍ amrar si lǧiha-k, amrar ata ɣur-neɣ. Les stratégies-inek i d-iffɣen di Saint-Cyr, dans des écoles spécialisées, ɣelben-ten wigi-nneɣ i ilemden ṭṭrad deg udrar. Ur tettawiḍ ara. Nekni neṭṭfer wakal, neṭṭfer tmurt, neṭṭfer tjaddit, neṭṭfer nnif, ur nettnuz ara, ur tettawiḍ ara. Krim Belqasem yeddiṭayi mliḥ di tebrat-ines umbeɛd. L'Oiseau Bleu d yiwet n temsalt i fi ilaq ad nettmeslay dima, ad nettmeslay fell-as. Ur ɛelmeɣ d akken di tesdawiyin neɣ ur tt-ssinen ara aṭas, ur tt-seddan ara, ur tt-nsedda ara di lprogram aṭas, deg wahilen. Neɛlem d akken anda nniḍen ur tt-nesɣaray ara, ur tt-nettmeslay ara. Tamhersa taṛumit ur tettmeslay ara akk fell-as, c'est interdit. Le blackout. Madame Lacoste-Dujardin i d-yuran taktabt fell-as, tuɣ-itt akk Fransa. Tewwi-tt akk lḥukuma-ines, tekkes-itt, ulac-itt di l'étalage. Rnu nniḍam umbeɛd, nniḍam i d-yusan di temlilit n Ṣṣumam. Tɛelmem timlilit n Ṣṣumam, d akken texdem tirekkunin, texdem tireknin, texdem tirekzin i ddula tamaynut, i ddula uzekka, i ddula n Lezzayer uzekka. Nekni, ṭṭaqa deg-neɣ, nettmeslay kan ɣef tlata n temsal di Congrès de la Somme. La primauté du politique ɣef le militaire, la primauté de l'intérieur ɣef l'extérieur. Ur nettmeslay diɣenna ɣef wayen yeɛnan les trois primautés i fi nettmeslay. Mais ilaq-aɣ ad nruḥ i wakken ad nemmeslay ɣef nniḍam i d-ilulen daxel. Mačči nniḍam kan aɛsekri, mačči l'organisation militaire weḥd-s, mais l'organisation de la société, de la population, l'organisation des services n ddula. Ayen imi tzemreḍ ass-agi ad s-nsemmi le ministère de la santé. Amek i yella le service de la santé organisé? Deg uqerruy alamma d amecṭuḥ. Amek i tella l'infirmerie de wilaya, l'infirmerie de zone, les infirmeries de zone, les infirmeries de secteur? Balak Dda Mexluf ad d-icehhed ɣef wayenni, ahat les infirmeries-agi irkelli. Amek i yella nniḍam daxel? Amek i yella nniḍam lḥabus i yellan très important? Nniḍam lḥabus netta i d ay yeṭṭfen la justice. Netta i yeṭṭfen la justice. Donc, amek ara ibedd le tribunal? Anwa ilaqen ad yili daxel tribunal di tegrawla? Umbeɛd, amek i ibedd l'enseignement di tegrawla? Ilaq ad yili l'enseignement. Les lettres, tibratin i d ay nesɛa ɣef Si Ɛmiruc, anida i sen-iqqar yal taddart ilaq ad tesɛu aɣerbaz-ines. Yal taddart ilaq ad tesɛu aɣerbaz-ines. Ad nruḥ ɣef mebɛid, anida nniḍam-agi-nni ad iqqar i ccɛeb, i ugdud, ilaq ad teqqimem deg wakal-nwen, uɣalet ar wakal-nwen. Des questionnaires, anida imḍebber n secteur neɣ la région neɣ la zone ilaq ad d-yemmeslay, ad d-yerr ɣef iseqsiyen daxel, ay adra ifellaḥen uɣalen ar wakal-nsen. D acu i d ay ten-ixuṣṣen imir? Xeddmen akal neɣ ur la t-xeddmen ara? Yella la production neɣ ulaḥedd la production? Imir, di tegrawla. Lmeɛna-s, amennuɣ d win meqqren i les plans nniḍen. Donc, nniḍam n lḥabus yeṭṭef l'état civil, Ad nesbedd l'état civil. L'état civil-nneɣ, lukan ad twalim daxel l'archive, nesɛa l'archive-agi, l'état civil, imir-nni yella le registre minute, yella le registre umbeɛd, yif ara neqlen. Ad neqlen le registre officiel. Le registre minute, anida llant les naissances, llan les décès, llan les mariages, llan les divorces, yella kullec. Lmeɛna-s yella le suivi minutieux de la révolution daxel lwilaya. Yella nniḍam. Umbeɛd ad naf diɣenna nniḍam nniḍen, yeɛni daxel-agi-ni, ɣef wayen yeɛnan ula les actes, les traductions d'actes, ama les actes de vente, les actes d'achat, les actes n wayen yeɛnan lewrata, d wayen yeɛnan nniḍen irkelli ilaq ad ttwaxedmen. Yella wayagi, yella nniḍam-agi ilul-d u yella-d di Ṣumam, yettuhegga u yettwaxdam akken ilaq lḥal. Ad naf nniḍam nniḍen di les renseignements, amek ara nexdem le renseignement, amek ara nesbedd les renseignements-nneɣ, amek ara yili le renseignement, ad tili la file, ad yili l'enchaînement, ad yili le respect, ad ibedd akken iwata lḥal. Akter n wannect-agi-ni, neẓra d acu mi neqqar le service de presse. Service de presse i tessuli lwilaya tis tlata. Service de presse mačči kan ala la propagande, mačči ala imi ara d-nexdem neɣ imi ara d-xedmen tawerqet ad tt-ceyyɛen neɣ ad teddu neɣ ad tweqmen. Non, un service de presse organisé, de presse organisé. La revue, neɣ le journal La Renaissance n Ɛmiruc, d lḥaǧa. Le journal i d-yuɣalen di tallit n Muḥend Ulḥaǧ, am akter s waṭas, La Voix du Moudjahid. Un journal, nufa deg-s, nekkini ufiɣ deg-s 11 n numéros, sɛiɣ-ten, 11 n numéros-agi ɣef La Voix du Moudjahid, d leɛǧeb i yellan daxel. Akk, toutes les questions sont traitées daxel. Toutes les réponses à la propagande française tedda daxel. Ɣas akkenni tamhersa tarumit txelq-d akkenni sin yeɣmisen, teɛreḍ ad ten-tseddu, yiwen tsemma-yas Axbar lwilaya talitha, les informations de la wilaya trois, s taɛrabt s trumit. Tessufeɣ-it-id Fransa s yisem n la wilaya trois. Ad tettmeslay s yisem n la wilaya trois. Lameɛna n temhersa tarumit, mačči lwilaya tis tlata. U nessen diɣen la Gazette de Kabylie i d-yeffɣen, tsedda-tt s waṭas mliḥ, wagini i yeddan aṭas par rapport ar wigad nniḍen, tsedda-t diɣen temhersa tarumit. La Voix du Moudjahid yerra ɣef la propagande irumyen, yessefham-d aṭas n temsal, imi ara t-nwali, ad nefhem d akken i wigad i yellan imiren akit, d akken c'était des chevronnés, c'était d leɛbad i yellan ɣran, d leɛbad i yellan mûrs, d leɛbad i yellan conscients, d leɛbad i yellan diɣenna confiants deg yiman-nsen akk ya, d wayen i ixeddmen di tallit-nni, fehmen timsal i yellan di lwilaya, timsal i yellan à l'échelle nationale, timsal i yellan à l'échelle internationale, tidak i ṭritin daxel-nni yakan, daxel La Voix du Moudjahid-agi. Lmeɛna-s d service de presse, yella d service ameqqran, i yulin mliḥ. Le service de presse yettabaɛ-it, ahat daxel-agi-ni, Mass Bedreddin netta yura taktabt s wazal-is daxel, yella la radio secrète. La radio secrète i yebdan, neẓra d akken mačči daxel tmurt i d ay tebda, lameɛna umbeɛd ula d dagini tefti. Tefti ula daxel n tmurt, ad naf di lwilaya tis tlata, des fois, ttilin des émissions, i ttilin, des fois ad xedmen une émission deg Ukeffadu, des fois ad tt-id-xedmen ɣer lebḥer, des fois ad tt-id-xedmen anda nniḍen, hatay wayen i yellan meqqer mliḥ. Lwilaya tis tlata ad terr umbeɛd i yiwen n défi ameqqran nezzeh, ara d-yasen di 62, balak ur neɛlim ara aṭas fell-as, d ayen imi qqaren l'OAS, ama di temdinin, ama deg idurar. L'OAS ur yeqqim ara di temdinin. Yeɛreḍ i wakken ad yesɛu iman-is deg idurar. Iceyyeɛ-d tibratin i Leqbayel. Yuɣal ar temsalt n l'Oiseau Bleu. L'OAS di 62 yeɛreḍ i wakken ad yawi Leqbayel yid-s. Lukan ad twalim le contenu n tebratin, dima yessibli Leqbayel, nekkni aql-aken d aytmaten-nneɣ, nekkni aql-aɣ ɣef yiwen, ad nettemqellaɛ, ad nettnaɣ ɣef yiwet la raison, les causes-nneɣ kif kif, abrid i d-newwi kif kif, ass-agi ilaq ad tilim yid-neɣ, ad tilim akked FAF, akked le Front de l'Algérie française, ilaq ad teǧǧem l'Algérie algérienne indépendante-agi, ilaq ad teǧǧem, kunwi aql-aken d aytmaten-nneɣ, wigad-agi nniḍen, c'est des corbeaux de Chine akked Waɛraben, ilaq ad ten-teǧǧem, ur ttilit ara yid-sen, ama d Ben Xedda-agi, ama d wid yellan i Tunes, ama d waya, ama d aya. La propagande i xedmen meqqret mliḥ, en plus, la propagande i lǧiha, les menaces i lǧiha nniḍen, donc bac ad sselḥun ayagi. Lwilaya tis tlata terra ɣef le défi-agi d ameqqran, terra fell-as, neɛlem amek i yella nniḍam, u teqqim lwilaya tis tlata après, alammi i 62. Di 62, neẓra diɣenna, yella wayen i yellan d lxilaf akka d macka gar waytmaten, ur s-teqqarem ara ccix-inna iɛedda-d kan, yesserser kan, yella wayen i yellan d lxilaf gar waytmaten daxel, donc yella-d di berra, mbeɛd yewweḍ-d ar daya, neɛlem s lxilaf i da yellan, d ayen i ikemmlen, les GPRA d l'état-major, yewweḍ-d ɣer dagi, mais d acu i bɣiɣ ad d-wehhiɣ ɣer wayagi, lukan ad nɣer tibratin n Krim Belqasem, ad nɣer tibratin n Muḥemmed Isaɛid, ad nɣer les réponses n Muḥend Welḥaǧ Imernakiz, ad nefhem d akken irgazen-agi d widan ɛlayen mliḥ, sɛan aswir ameqqran. Neẓra amek i qublen timsal s la discipline. Neẓra amek i da yeṭṭfen lwilaya tis tlata i wakken ur tettenququl ara, i wakken ur tettembawal ara, i wakken ur yettili ara ccwal daxel ama n lwilaya-agi ama anida nniḍen. Lwilaya tis tlata anda Krim Belqasem di tebrat-ines 62, 25 mars 62, as-iqqar i Muḥend Welḥaǧ, ad k-weṣṣiɣ dima am akken i k-ttweṣṣiɣ abrid amezwaru, la discipline, l'union et la discipline. D tigad-agi-nni i s-tzemreḍ ad tessiwḍeḍ ɣer wayen, ar yiswi ameqqran i fi nnuḍeḥ acḥal n lesnin ayagi. Krim Belqasem i les accords d'Évian, kra n waytmaten-is, kra n waytmaten n lǧihad Imernakiz, widak i yellan di tegrawla, nnan-as ur neqbil ara nekkni ad testenyiḍ ɣef les accords d'Évian am wigi. Iwacu? Parce que llant kra n les concessions, kra n les points ttwalin d les concessions. Ccɣel akken i yeǧǧa di kra n les points akkenni, am akken i Fransa, maɛlic, ad tkemmel les expériences-nni nucléaires, ad tkemmel aya, ad tkemmel aya. Krim Belqasem d acu i sen-d-yerra? Yenna-yasen tura, nekkni ccerṭ amenzu i d-yusan deg ulɣu amenzu novembre, ur nḥebbes ara tagrawla alamma testeɛref Fransa s timunent, s listiqlal. Asmi ara testeɛref s listiqlal, ass-nni ad neqbel. Ad neqbel ad nemmeslay yid-s. Tura asmi testeɛref s listiqlal, ad nemmeslay yid-s. Azekka ayen yeqqimen, ad nehder d Fransa nnedd ar nnedd. Ad nehder tamurt ar tmurt. Ad nehder nekkni d tamurt, nettat d tamurt. Ayen yeqqimen azekka ad t-id-nekkes. Ubeṣṣeḥ ass-agi, yewwi-d lḥal ur nettdeggir ara le sacrifice n 7 snin. Yewwi-d lḥal imi nessaweḍ ɣer timunent, ur nettdeggir ara le sacrifice n 132 iseggasen. Aql-aɣ neɛya, ccɛeb yeɛya, ccɛeb yewwa, ayagi agdud-nneɣ aṭas i la yesɛedda, ilaq ass-agi ad nessiweḍ bac akkenni ad neḥbes ayagi yellan akkagini, imi tamhersa-agi i testeɛref s listiqlal-nneɣ, testeɛref ccuruṭ i s-id-newwi nekkni, ilaq ad nruḥ ar ɣur-s, ma d agla yella lexṣaṣ ad t-nkemmel ɣer zdat. Annect-agi d ayen i ten-yeǧǧan umbeɛd, nenna-d à deux reprises. Donc, ama le 3 juillet ad yili leɛlam di Sidi Ferreǧ, ama le 5 juillet ad yili leɛlam di Sidi Ferreǧ, lameɛna yettuneḍḍem am akter n 3 juillet, ɛla xaṭer yettuneḍḍem, llan les scouts, llan toutes les wilayas, llan yimjuhad, llan irkelli dinna, le 5 juillet, donc, yettwaxtar. Llan wigad ara d-yinin acuɣer le 3, mačči le 3 juillet, nekki ad wen-d-fkeɣ, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa d akkenni, le télex n Muḥend Welḥaǧ, i la wilaya tis tlata, le 30 juin, ad iceggeɛ un télex, ayen i fi nettmeslay irkelli yella ɣur-i, donc, l'archive i d ayen nesɛa. Le 30 juin, ad iceggeɛ un télex irkelli ɣer la zone, les zones irkelli la wilaya 3, y compris la zone 5, la zone autonome d'Alger, i fi yella cwiya n winat, ad iceggeɛ les télex, ad sen-yini belli aql-aɣ ad nemlilet le 5 juillet, ara yilin d le jour d'indépendance, yani da ara nemlil, ad nexdem aya, tameɣra meqqren i wakken ad nemlil deg lwilayat nniḍen, u ad nemlil deg umḍiq fell. Yani le 30 juin, iceyyeɛ-asen. Maca, imi d-ffɣen igemmaḍ, le 2 juillet, ɣef l'indépendance n Lezzayer, Muḥend Welḥaǧ akked wid i yellan di la wilaya 4, Si Ḥasen, wiyaḍ, ruḥen almi d Sidi Ferreǧ, ṣubben-d leɛlam iṛumyen, sulin leɛlam n Lezzayer, mais mebla le défilé, sans défilé. Tella kan yemma-s n Diduc Murad teḥḍer, mais ayen nniḍen mebla le défilé. Le défilé ameqqran, melmi yeḍra dinna, s nniḍam, le 5 juillet. I yeḍra di Sidi Ferreǧ, i Sṭawali, deg umḍiq-nni ansa d-tekcem Fransa, yeḍra le 5 juillet dinna. Balak ad ḥebseɣ dagi, surfet-iyi ṭewleɣ fell-awen. Awal ar ɣur-wen i kunwi, ma yella wacu yellan, ma yella wacu yeǧǧan, ma yella wacu tebɣam ad t-id-ternum kunwi, ad d-tṣaḥḥim, ad d-tefkem tiktiwin-nwen. Ɛeslama-nwen. Semmḥet-iyi.